O, gdzie ty uciekasz? Ja cię chciałam nagrać, a ty zbierasz do garażu? Wychodź. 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 Rybelko moje ty. Nie z tej strony, tu jest siatka, nie wejdziesz z tej strony. Nie, nie wejdziesz. Nie wejdziesz. Nie wejdziesz tutaj. Ach ty kuko. Nie z tej strony mówię ci, zaraz spadniesz. Aż ty uparciuchu. Tu jest blokada kuka, nie wejdziesz tu. No i co? I jak teraz zejdziesz? Jak teraz zejdziesz? No, uda ci się? No spadniesz, no mówię ci, że spadniesz. Dasz radę? No chodź, chodź. Ups! Buch! No, było nie wchodzić. Nie, nie tu. Co ty znowu jesz? Co ty znowu znalazłeś, ty kuko? Ado, wyjmij z buzi, fuj. Fuh. Jeszcze coś jesz, ty kuko. Fuj. Ado, nie do buzi, ty mały diable. Dlaczego ty wszystko jesz? Nie wchodzimy do ogródka. Nie, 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 nie. Ado, no. No, no, no. Ej. No, no, no. Ado. No. Okej. Idziesz do piachu, czy nie? Chodź do piasku, Ado, chodź. Chodź, chodź do piasku, chodź. Chodź, chodź. Chodź tutaj, kochanko. Ups! Za szybko, powolutku. No, chodź do piasku. No, chodź. Wszystko, moje kochanie, rozumiesz. Wszystko. Ojej, kochanie. No, gramoliłeś się? Siądziesz czy nie siądziesz na chwilę? Siądziesz czy nie siądziesz? Ojej, tak. Już idziesz? Co się stało? Ojej, co to znaczy? Co się stało? Co się stało? No co teraz? Gdzie teraz? Wyjść chcesz, tak? Dobrze, puszczam cię, proszę. No to, wychodzisz czy nie? Chodź, kuku zrobisz mamie, chodź. Chodź, mi zrobisz kuku. Kuku! Kuku! Zrobisz mi kuku? Zostaw! Ach, ty kukaczko. Nawet na chwilę ci nie można wstawić. Chodź tu, kuka. Zrobimy kuku. Chodź. Kuku. Sportowiec. Szybciutko do mamuni. Ups, buch. Kuku. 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 Gdzie jesteś? Kuku. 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 Ups. Kuku. Idę na drugą stronę. Kuku.
Gdzie jesteś? Tutaj? Kuku. Gdzie jesteś? Kuku. Dobra, starczy tego nagrywania. Papa! Hej! Pomachasz papa, czy nie zrobisz papa? Nie, musisz się wygramolić najpierw. O Jezus, ale ciężka praca. Ua, udało się. Gdzie lecisz? Ach, papa robisz. Dobrze, no to papa. Bardzo ładnie, papa. Ups. Uwaga, bo ci odda jeszcze i co będzie? O Jezu. Co to za krokodyl? Krokodyl! O Jezu. Ups. Jeszcze raz? Ups. Ups. O Jezus. Wszystko przewalasz? Nie dadzą się przewalić, zobacz. Dobra, chyba starczy tego dobrego, co?